Бисмиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, ва баъд. ТӀаккха кхидӀа цу Ӏумрат дан новкъа волуш хила томехь долу нияташах дерг чекхделира вай. Цул тӀаьхьа мавакъитул Ӏумрати, цу Ӏумратана хан. Маца дан мегаш ду и Ӏумрат? Хьаж девза вайна шар чохь цкъа бен деш ца хилар. ТӀаккха Ӏумрата цуьнан хан муьлхарг ю, маца дан дезаш ду иза? И дуьйцу цо кхузахь. Ал-Ӏумрату лайса лаха мавакъиту замания. Ӏумратана хенаца дуьстина цхьа билгалъяьккхина хан а яц. Фа яджузул ихьраму биха, и Ӏумрат дехка мегаш ду хьуна, фи джамиӀи санати, шар чохь муьлххачу хенахь. Шар чохь муьлххачу хенахь дехка мегаш ду Ӏумрата, хӀокху хенахь бен дан ца мегаш, хӀокху хенахь бен дича кхочуш ца хуьлуш хан Ӏумратан я а яц. Хьаьжжан ю и хан. Хьаьжжана хӀинца болабелла болу Зулхьиджа бутт, кху Зулхьиджа беттан 9-гӀа де Ӏарафат ду, тахана хьалхара терахь ду-кх вайн. И 9-гӀа Ӏарафатехьа, цу Ӏарафат лам тӀехь хила везаш ву-кх хьо. И Ӏуьйранна, малх хьалабаьлчхьана, и де, цуьнан тӀаьхьа йогӀуш йолу буьйсанна, буьйса дӀа а ялале, оцу юкъанна цу Ӏарафат ламе кхача везаш ву-кх хьо. Цу лам тӀе оцу юкъанна хьо ца кхаьчнехьа, хьан хьаж хуьлуш а дац-кх. Цу тӀе хьо кхаьчнехьа, тӀаккха хьан хьаж хуьлуш а ду. Иштта хенаца шен хӀоттийна барам бу хьаьжжан. А Ӏумратана иштта барам бац хьуна боху цо. Ва афдалу вакътин лил Ӏумрати, амма еза йолу хан бахахь ма цу Ӏумрат дарана шахӀру Рамадана, мархий бутт бу хьуна. ХӀунда, ли хьадис Ибн Ӏаббасин радияллаху Ӏанхума, Ибн Ӏаббас дийцина долчу хьадисан тӀе доьгӀна, АллахӀ реза хуьлда цу шинна, анна набийя саллаллаху Ӏалайхи ва саллам къала, пайхамар элира аьлла: «Ӏумратун фи Рамадана, мархий баттахь дина долу Ӏумрата, такъди хьаджатан, хьаж санна дӀахӀутту. Ау хьаджатан маӀи, я соьца хьаж динаш санна нисло», бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара хьадис Бухари, Муслим дийцина ду. Бухари 1866-гӀа лоьмар, Муслима 3088-гӀа лоьмарца. Ткъа кхуза далийна долу хӀара дешнаш Муслим чуьра дешнаш ду. ХӀара дозалла дара мархий баттахь дина долчу Ӏумратан. Ткъа цул лакхара кхин хӀун сийлалла хир яра, я цул деза кхин хӀун хир дара бусулба стаганна? Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаж дар. Пайхамарца хьаж даран цул сийлалла кхин муьлххачу хӀуманца хир яра бусулбан. И сийлалла кхаьчча санна, и пайхамарца хьаж динча санна нислуш ду хьан мархий баттахь ахь дина долу Ӏумрат. Ӏумратун фи Рамадана такъди хьаджатан, хьаж динча санна хуьлу хьан, я шеца хьаж динча санна хуьлу хьуна иза, бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ва мина сунанил махджурати, наха тесина дитина долу, наха лелош доцучу суннатех ду хьуна, ал-иӀтимару фи шахӀри Зилкъаъдати, Зулкъаъда баттахь Ӏумрат дар. Зулкъаъда бутт хӀара хӀинца селхана дӀабаьлларг бу. Шаввал дӀабаьллачул тӀаьхьа Зулкъаъда бу, и дӀабаьлча Зулхьиджа. А Зулкъаъда баттахь, Зулкъаъда, Зулкъиъда шиъ нийса ду. Цу баттахь Ӏумрат дара наха тесина дитина долу суннатех ду хьуна иза боху. Лианна набийя саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, пайхамара, иӀтамара арбаӀа Ӏумарин, диъ Ӏумрат дина шен дахарехь. Диъазза Ӏумрате вахана иза, минхьа, церах цу диъанах, саласату фи Зилкъаъдати, Зулкъаъда баттахь дина цо церах кхо Ӏумрат. Фа Ӏан Анасин радияллаху Ӏанху, Анас дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, анна Расулаллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, АллахӀан элча, иӀтамара арбаӀа Ӏумарин, диъ Ӏумрат дира цо. Куллухунна фи Зилкъаъдати, уьш дерриге дира цо Зулкъаъда баттахь, илла аллати маӀа хьаджатихи, шен хьаьжжаца хилларг доцург. Цо тӀаьххьара Ӏадика еш дина долу хьаж, И дечу хенахь, цуьнан царний, цу хьаьж дечу хенахь цо дина долу Ӏумрат дуй, и доцург важа долу дерриге Ӏумраташ, вуьшта аьлча, цу диъаннах важа кхо Ӏумрата, Зулкъаъда баттахь дира хьуна цо боху. عمرة من الحديبية, Хьудайбиятара дӀа цо дан лерина хилла долу Ӏумрата, أو زمن الحديبية, я оцу Хьудайбият заманахь, оцу хенахь, في ذي القعدة, оцу Зулкъаъда баттахь дара хьуна. وعمرة من العام المقبل, цул тӀаьхьа догӀуш долчу шарахь цо дина долу Ӏумрата, في ذي القعدة, оцу Зулкъаъда баттахь дара хьуна. وعمرة من جعرانة, ЖиӀранатера цо дина долу Ӏумрата, حيث قسم غنائم حنين, и оцу Хьунайн гӀазотехь яьккхина йолу хӀонсанаш дӀасайоькъуш, оцу ЖиӀранатера дӀа цо дина долу Ӏумрата, في ذي القعدة, оцу Зулкъаъда баттахь дара хьуна. وعمرة مع حجته, тӀаккха шен хьаьжца царний дина кхин цхьа Ӏумрат дара хьуна цуьнан. Важа кхо и Ӏумрата оцу Зулкъаъда баттахь дира цо, хӀара шен хьаьж дечу хенахь цигахь дина долу, цуьнца дина долу Ӏумрата а дара. ХӀара хьадис Бухари, Муслимс дийцина ду, Бухари 1768 йомарца, Муслима 1243 йомарца. Ткъа кхуза далийна долу хьадис нийса кху дешнашца Муслим чохь далийна ду. Вуьшта аьлча, хӀинца оцу диъ Ӏумратаха дерриге хуьлуш дерг, хьалхара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу Ӏумрата, 6-гӀа шарахь, хӀиджри, Пайхамар Мадинате дӀавахана долу 6-гӀа шарахь Ӏумрат дан новкъа бевлира уьш, делахь цигахь вайн девзаш долу дех дийцарехь, цу керстанаха цига чу ца буьтуш дуьхьал бовлий, иштта и хьал нислой. Делахь царна и Ӏумрат динчу санна дӀаяздира-кх. Вай хӀинца дийцина долу ниятаца, цу хьайна и дан ниятаца хьо араваьлла, кхочуш дойла ца хили-кх хьан иза, амма ахьа и динчу санна хьуна дӀаяздеш ду-кх. И дара кхузахь Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилларг, хӀорш цига баха новкъа бевлла, дӀабоьлхуш Хьудайбиятехь, важа керстанах дуьхьал богӀий, иштта церан и юкъахь хуьлуш долу дех и дийцар, и хьал хӀуттий. Цара цигахь барт бо, хӀинца юха а бахана, юха шар юха догӀур долуш олий, юха берза бо-кх уьш цигара. Юха шар юха догӀур болуш балахь, хӀокху 6-гӀа шарахь хӀинца хӀокхахь церан хилларг, и Ӏумрат лорари аьлча, иза царна Ӏумрат дӀаяздинера, и Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьарле Ӏумрат лоруш дара, Ӏумрат дош санна шайн корта хӀума бохуш, кхидӀа и шайн даьстира-кх цара. Ткъа шолгӀа долу Ӏумрат иза Зулкъаъда баттахь хилла дара-кх и дуьххьара дерг. ШолгӀа долу Ӏумрата 7-гӀа шарахь, хӀиджри, бусалбанех рузманца, 7-гӀа шарахь дара, иза Зулкъаъда баттахь дара. ХӀинца и юха шар юха догӀур ду шу аьлла, оцу 6-гӀа шарахь хӀорш юха бахийтинчу тӀера, юха 7-гӀа шарахь юха бахара-кх уьш. Иза Зулкъаъда баттахь нисделира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа 8-гӀа шарахь юха Зулкъаъда баттахь дара. Иза Макка йоккхучу шарахь. Цул тӀаьхьа 4-гӀа долу Ӏумрата, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏадика яр хьаьж дечу хенахь, цуьнан царний, цуьнан нисделларг дара. Иза Зулкъаъда баттахь новкъа бовлар нисделира церан, шига шайн Мадинатера. Амма и Ӏумрат белхаш уьш Зулхьиджа баттахь нисделира. Ӏумрата Зулкъаъда баттахь 25-гӀачохь новкъа бевлира уьш Мадинатера. Ткъа Макка дӀа Зулхьиджа бат юьхьехь бен дӀа ца кхечира, и Ӏумрат дан буьйлабалар, и цу Ӏумратан белхаш-м дӀадоладар-м цу Зулхьиджа баттахь бен ца нисделира церан, хӀинца хӀара вайна карабеанарг бара-кх и Зулхьиджа бутт. Иштта кхо вайн кхузахь билгалдийриг цу Ӏумратана хенаца билгалъяьккхина, цхьа доза тоьхна хан ца хилар, шар чохь муьлххачу хенахь и дан мегаш хилар. Амма цуьнан уггаре еза йолуш йолу хан мархи баттахь ахь и дар, мархи баттахь дина долу Ӏумрат пайхамарца хьаж динчу санна нислуш а хилар, иштта суннатехь хилар, Зулкъаъда баттахь а Ӏумрат дар, пайхамар шен кхоъ и Ӏумрат дина болу бутт бар и Зулкъаъда бутт. И хӀинца вайн дӀабаьлларг бар. Цул тӀаьхьа: أعمال يستحب الإكثار منها في العمرة. Цу Ӏумратехь волуша ахьа дукха яр хьуна дика долу, суннат долу Ӏамалш. Уьш муьлхаш ю? Уьш йовзуьйту цо кхузахь. يستحب لمن وفقه الله للعمرة, цу Ӏумратан АллахӀа шена тавфикъ деллачун суннат ду хьуна, цу Ӏумрате АллахӀа ша кхачийначун суннат ду хьуна, أن يكثر من الصلاة, цо дукха дар ламазаш, والطواف, тӀаваф, والاعتكاف, иӀтикаф, في المسجد الحرام, оцу хьаьжцӀа маьждигехь. فالصلاة والاعتكاف, цу ламазанна, цу иӀтикафанна, فالصلاة والاعتكاف أجرهما, цу иӀтикафанна, цу ламазанна ял, مضاعف في المسجد الحرام, оцу хьаьжцӀахь, цу маьждигехь ахь дича, кхин а сов йолуш ма ю хьан. والطواف عبادة, ткъа тӀаваф дар а цу хьаьжцӀан Ӏибадат ма ду, لا تصح إلا في المسجد الحرام, цу хьаьжцӀахь бен хьоьга кхочуш ца далуш долу Ӏибадат ма ду иза. Кху тайпа долу Ӏибадаташ тӀаккха ахь муха дуьтур ду? Кху тайпа долу Ӏибадаташ ахь тӀаккха муха дийр дац? Ахь кхин муьлхха маьждиг чохь динчу санна дац, цу хьаьжцӀа маьждиг чохь ахь дина долу ламаз, цу хьаьжцӀа маьждиг чохь бохуш дерг, и ша оцу Ӏаьржа тӀолу гатдесна долу и хьаьжцӀа ша цу гӀишлон чохь бохург дац, цуьнан гонахьа долу доза, и дерриге и маьждиг доза ду. Цу дозанехь ахь дина долу ламаз хьо и хьаьжцӀа маьждиг чохь ламаз динарг ву. Вуьшта хьаьжцӀа чохь доцуш, цу хьаьжцӀа и дерриге и цуьнан го, и хьаьжцӀа и ду-кх иза, и хьаьжцӀа маьждиг. Ткъа цигахь ахь дина долу ламаз дерг, иӀтикаф дерг, кхин муьлхха маьждиг чохь ахь дина долчу ламазал, иӀтикафал а деза ма ду. АллахӀа цхьайолу хенаш, цхьадолу адамаш, цхьайолу меттигаш кхечарал а даздина ма-хиллара, цу меттигашах АллахӀа езйина йолуш йолу меттиг ю и хьаьжцӀа долу меттиг. Цигахь ахь дина долу Ӏибадат а кхийолчу меттехь динчул а деза хуьлуш, цигахь ахь латийна долу къа а кхийолчу меттехь латийначул а доккха хуьлуш меттиг ю иза. Ткъа цундела цигахь Ӏибадатангахьа сов валар. ИӀтикаф ахьа, масала, цигахьа охьа а хиъна буьйсанаш йохуш ца дахь а, хьо ламазан цига чу воьдучу хенахь иӀтикаф аьлла нийят дан йиш йолуш ву хьо, Ӏеламнехан цу хьокъехь къовсам бу, иза мархин баттахь бен ца мега аьлла, я кхечу хенахь, мегачу хенахьа марха царна хоьттина хила деза аьлла, цуьнан лаххара йолу хан де-буьйса хила деза аьлла, бехк къовсам бу, амма цу хьокъехь нийсох дерг а, тӀаьххьарлера жоп а, иза иӀтикаф муьлххачу хенахь мегаш ду, мел кӀеззиг ханнана а мегаш ду. Хьо ламаз дан бен маьждиг чу воьдуш вацахь, рузба дан бен маьждиг чу воьдуш вацахь, я цхьа хьайн гӀуллакхана бен маьждиг чу воьдуш вацахь, я цхьа хьан эцчуьра аравала хьо чу воьдуш валахь а, иӀтикаф аьлла нийят царна хьо цу маьждиг чу вахча, хӀинца араваллалц хьо иӀтикафехь ву. И араваллалц хьан цу чохь йолу хан ахь къамел деш яккхахь, иза хьан дӀатевжина яккхахь, иза охьахиъна садоӀуш яккхахь, иза чай молуш ахь яккхахь, иза хьан Ӏибадат дӀаяздеш ю. Цундела иӀтикаф ахь кхидолчу маьждигехь дийр долчул а дезох ду цу хьаьжцӀа маьждигехь ахьа и нисделча, хӀунда аьлча еза хан хилар цунна меттиг а еза ю. Еза, ечу меттехь ваха. Еза ханнам хьан вахаре хьаьжжина, масала, еза хан йоцучу хенахь нисдала а тарло. Амма меттиг ю-кх хьуна цигахь коьртаниг. Хьан уггаре еза йолу меттехь и иӀтикаф нисдалар. ТӀаккха цул хьалхара тӀаваф ахь дар бохуш долу Ӏибадат. Иза кху дуьнен чохь цхьана меттехь хьоьга кхочушдалуш доцуш долу Ӏибадат ду, нийсса цу хьаьжцӀахь бен. ХӀокху дуьнен чохь кхин цхьа а меттиг яц хьуна тӀаваф дан мегаш а, ахь тӀаваф дича хьуна цунах Ӏибадат хуьлуш а, и хьаьжцӀа доцург. ТӀаккха оцу метте дӀа а вахана, цигахь хьо цхьана кӀеззиг ханнан бен Ӏаш воцуш а, и тӀаваф ца деш хан ахь муха йойур ю? ТӀаваф дар, хьо дӀакхаьчча, хьайн Ӏумрат дан цу балхашна, я цу хьаж дар балхашна юкъахь хьайн дан дезаш долу тӀаваф дина, паргӀатвала веш вац хьо. Хьайн мукъа хан нисъеллачу хенахь, муьлххачу хенахь дӀахӀотта тӀаваф де, цӀа дечу хенахь и ворхӀ го боккхуш, го баккхар, юьхьиг йолаялар, оцу Ӏаьржа тӀулга тӀера дӀа а волалуш, хьайн тӀаваф де муьлххачу хенахь. Муьлххачу хенахь, дийнахь, буса, хьайн аьтто баьллачу хенахь, хьайн могушалле хьаьжжина, хан дӀа ма яхийта, дийнахь масийттаза де и тӀаваф. И цӀа дечу хенахь вай ма-аллара, ворхӀ го боккхуш хила дезаш ду иза. И тӀаваф масийттаза де дийнахь. Мелла алсам де, хӀунда аьлча хьо хӀинца ма вахана, кӀира ши кӀира ма даьллина, кхин хьоьга далуш дац иза. Кхин хьайн дахарехь хьо кхин цига ца кхачахь, таронца, я Дала кху дуьнен чохь яккха хан ца елла, я вуьшта агӀор аьтто ца баьлла, хьо кхин ца кхачахь, кхин цкъа а хьоьга кхочушдалуш Ӏибадат дац иза, хӀинца хӀокхара дӀаваханчул тӀаьхьа. Цундела алсам, ницкъ ма кхоччу алсам доккху ахь и Ӏибадат, кхузахь бен далуш доцуш долу Ӏибадат олий. ТӀаккха цул тӀаьхьа: الصلاة في المسجد الحرام, цу хьаьжцӀин маьждигехь деш долу ламаз, ب100 000 صلاة, 100 000 ламаз санна долуш, дехьа вай ма-дийццара. Ма-дарра, صل بقصار السور, тӀаккха доцца сураташ доьшуш, дехьа хьайн ламаз, ما استطعت من الركعات, хьайн ницкъ кхоччу ракаӀаташ, فكل ركعتين لك بهما أجر 100 000 صلاة, хӀора шина ракаӀатах хьуна дӀаяздеш дерг 100 000 ламаз, 100 000 ламаз ахь динчу санна дӀаяздеш ма ду хьуна. Ши ракаӀат ахь ламаз дича, доцца Доцу сурат доьшуш, Къулху, Фалакъ, Нас доьшуш, масала, я уьш ца доьшуш ахь дина долу, доцца дина долу хьан ши ракаӀат, цхьа ламаз, 100 000 ламаз динчу санна хьуна дӀаяздош. فإذا عجزت عن الصلاة قائما, нагахь дӀахӀоьттина ламаз дан хьо гӀорасиз хила виснехь, кӀадвеллехь, латталуш вацахь, فصل قاعدا, охьа хаий дехьа хьайн тӀаккха, ولا تدع الصلاة, ламаз дита ма дитахь, ца деш ма Ӏехь ламаз, оццул боккха аьтту хьайна баьлла хилча. Цул тӀаьхьа الطواف, тӀаваф дар, حول الكعبة, цу хьаьжцӀан гонахьа, цу КаӀбан гонахьа, طف سبعا, ворхӀ го баккхахь тӀаваф деш, ثم سبعا, цул тӀаьхьа кхин ворхӀ, ثم سبعا, юха ворхӀ, إلى آخره, иштта кхидӀа мел а. ويجوز الطواف في جميع الأوقات, и тӀаваф дан мегаш ду хьуна массо а хенашкахь, حتى في الأوقات التي نهي عن الصلاة فيها, ламаз дан магийна йоцуш йолу хенашкахь цхьаьна. Ламаз дан магийна йоцуш йолу хенаш, малх хьалаболучу хенахь, юха чубузучу хенахь, малх делкъан хиллале 2-3 минот хьалха, дуьненан юккъе стигала дӀахӀоьттинчу хенахь, и хенашкахь ламаз дан ца мегаш йолу. Цу хенашкахь цхьаьна мегаш ма ду и тӀаваф дан боху, и хӀунда боху цо иштта аьлча, и тӀаваф пайхамар хьадисехь, صلى الله عليه وسلم, ламаз ду иза, къамел дан магадар доцург, и къамел дан магийна цу тӀаваф дечу хенахь, а вуьшта важа санна ламаз ду иза, аьллера-кх, цундела цунах боху кхо кхузахь, и ламаз дан ца мегаш йолу хенашкахь, и тӀаваф дан ца мега аьлла йолу ойла дӀайоккхуш, и цунах дерг билгалдоккхуш. И тӀаваф, и ламаз дан ца мегаш йолу хенашкахь цхьаьна мегаш ду хьуна и тӀаваф дан, тӀаккха дехьа и тӀаваф мелла алсам ницкъ ма кхочу. Цул тӀаьхьа йолу Ӏамал, الاعتكاف, иӀтикаф дар, يصح في أي وقت, и муьлхха хан чохь а мегаш ма ду и иӀтикаф дан, وفي كل مسجد, муьлхха маьждиг чохь а мегаш ма ду иза. Ӏеламнехан къовсам бу кху хьокъехь, и муьлхха маьждиг чохь мегаш ду иӀтикаф дар, я хьаьжцӀа пайхамар маьждиг, Къудс маьждиг, аса кхаа маьждигехь а бен мегаш дац иза аьлла. Нийсо а дерг, и муьлхха маьждиг чохь мегаш хилар ду. ويتضاعف أجره, цуьнан ял тӀаккха гуттар а сов юьлуш ма ю, في المسجد الحرام, оцу хьаьжцӀа маьждиге ахь и дича иӀтикаф. فاعتكف على قدر استطاعتك. قدر استطاع, тӀа даьлча алиф хила деза, дахдина. Юкъара даьлла кхузахь. فاعتكف, тӀаккха ахь хьайн иӀтикаф дехьа, على قدر استطاعتك, хьайн ницкъ ма кхоччу. لا تخرج من المسجد الحرام, оцу хьарам маьждигера ара ма валахь, حتى تبل دموعك أرض الحرم, хьан бӀаьрхиш цу хьараме лаьтта кхаччалц ара ма валахь цигара. وتشبع عينك من الكعبة, хьайн бӀаьргаш цу КаӀбанах дуззалц ара ма валахь цигара. رجاء أن يغفر الله لك, АллахӀа хьайна гечдаре сатуьйсуш, مغفرة لا تشقى بعدها أبدا. Иштта гечдар дара иза, цул тӀаьхьа кхин цкъа а хьо ирс дайна хир воцуш, цул тӀаьхьа кхин цкъа а хьо декъаза хир воцуш долу гечдар. И цу гечдаре кхачархьама, и гечдаре сатийсархьама, хьо хилахь аса кепара йолчу Ӏамалш тӀехь сутара, бохура цо. وإذا لم تستطع الاعتكاف الكامل, нагахь кхоччуш долу иӀтикаф дан хьан ницкъ ца кхачахь, فانو الاعتكاف, ахь иӀтикаф дехьа, كلما دخلت المسجد الحرام, хьо цу хьарам маьждиге чу мосазза воьду, вуьшта аьлча цигахь буьйсанаш яха. Де буьйса даккха, хьо ницкъ хьан ца кхачахь, и хьо нис ца лохь а, иӀтикаф дехьа, хьо цига чу мосазза воьду, хьо ламазан бен воьдуш вацахь а, хӀоразза а иӀтикаф дан бохуш ният царний хьо чу воьдуш хилахь, тӀаккха хьуна и иӀтикаф аьлла АллахӀа дӀаяздийр долуш иза. И кӀеззиг хан бен яцахь а, хьайн иӀтикаф хир долуш. Хьо ламазан воьдуш валахь, я кхечу гӀуллакхан воьдуш валахь, тӀавафан воьдуш валахь, хьо цига чу мосазза воьду, иӀтикафан алий, ният царний гӀохь цига боху. اعلم أيها المبارك, хӀай беркат хьоьх хиларг хаийла хьуна, أن من علامات توفيق الله لك, АллахӀа хьайна тавфикъ делла хилар билгалонех дуйла хаийла хьуна, أن تنشغل بالعبادة, хьо мукъаза хилар Ӏибадатаца, في الأوقات, хенашкахь, والأمكنة, меттигашкахь, муьлха хенаш, муьлха меттигаш, الفاضلة, еза йолу. Еза йолчу хенашкахь, еза йолу меттигашкахь АллахӀа хьо Ӏибадатаца царний мукъаза хьо витинехь, хаийла хьуна иза боху, АллахӀа хьайна тавфикъ делли. АллахӀа хьо кхачийна вуй цу диканга. АллахӀа хьуна, хьо хаьржиний цу дикан, и дика хьоьга дайта, АллахӀе гӀоьнца царний ахь деш дуйла и ахь деш долу Ӏибадат. Оцу еза хенашкахь, я оцу еза меттигашкахь пайда, эцалуш бац хьуна цу еза хене мел кхаьччуьнга, я цу еза метте мел кхаьччуьнга. Хийла, масала, гина вайна, га а го мархий бутт, кхин хӀун хан хила езара, кхин мел еза хан хила езара, цу мархий батте волуш, и мархий беттанаш хийлалуш шен дахарехь тӀехдуьйлуш мел бу вайна юкъахь, цу мархий баттаха шен эца безаш болу пайда ца оьцуш. И мархий баттахьа деккъа мецалле, хьагалле бен, кхин цхьана хӀумангахь сов ца волуш, тӀаккха Далла гергахь цуьнан хуьлуш дерг, и цу тайпа цо кхобуш долу марха АллахӀана оьшуш доцуш, пайхамар хьадисехь вайна и ма-дийццара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масане гина хьуна цу тайпа дерг. Ткъа хеттарло, и мархий батте кхаьчча, масала, муха дийр дацара Ӏибадат аьлла. Кхузахь хетар дац вайн, хӀунда аьлча вайн гуш тӀехдуьйлуш вай Ӏадате дирзина долу хӀума и долун дела. Амма муьлххачунна а хетар ду цига кхачаза волчунна, хьаьжцӀа цӀа кхаьчча къаьхьа де дийр дара аьлла. ХьаьжцӀа цӀа кхаьчча ша гуттар а чуьра вер вара ша аьлла. Амма хаийла хьуна, ахь хӀума а дийр даций, мархий баттахь ахь дечул а сов даьккхина, масаллина аьлча. Нийса мархий баттахь ахь диннарг дийр ду бохург дац вай, цу мархий баттахь мел хийцало хьо, оццул бен кхин хийцалур вац хьуна хьо хьаьжцӀа ваханера аьлла. Бахьана хӀун ду? АллахӀа хьуна тавфикъ ца делла. ХӀунда ца делла? Хьо къинош дӀалаьцна, къиношо вуьзна хьо, хьан къиношо сацийна хьо, хьан къиношо ца кхочуьйту хьо цу дозалле. Цундела муьлхха еза хан, я муьлхха езачу метте кхочучу хенахь, уггар хьалха ахь сихо ян дезарг хӀун ду? Тоба дина цу Деле верзар. Тоба дина цу Деле верзара, цу диканах хьо воккхур долчу къинойх хьо цӀанве бохуш, цу диканах хьо ца валархьама, АллахӀе тоба дина хьо верзар. Цу тоба даре бехкамаш, вайн девзаш ма-хиллара, даггара дохко валар, кхин цкъа а и дийр дац аьлла дог-ойла сецна хилар, цул тӀаьхьа АллахӀе хьайна гечдар дехар, нагахь нехан хьакъах хьакъ луш далахьа, и нехан хьакъ шен цӀа дерзадар. Иштта, и цу тоба дина, хӀара хьайгара йиллина йолу ледарлонаш АллахӀе дохко ваьлла, цуьнга гечдар дехна, и кхин дийр доцуш дог-ойла сецна волуш, ахь тоба дара, и тавфикъ АллахӀа хьуна лур долуш, хӀинца тӀейогӀуш йолчу еза хенахь, хӀинца хьо кхочур йолчу езачу меттехь АллахӀа хьуна Ӏибадатангахь соввала тавфикъ лур долуш, и тоба дар хьоьгара уггар хьалхара хьоьгара оьшуш дерг, уггар хьалхара хьоьгара хьоьжуш дерг. Амма ма мотталахь, я Ӏеха ма лолахь, хьо и деккъа, и тавфикъ АллахӀа хьуна делла доцуш, хьо цу хьаьжцӀа кхаьчнера аьлла, айхьа къаьхьа де дийр ду ма мотталахь. И хьуна мотта до хьайн мархий батта царна дуьстичхьана дика кхета а лур ву хьо тӀаккха. Цу мархий батте кхочуш хьуна хьо оццул еза йолу хан и йоллушехьа, кхин ахь дечул а, и мархий бутт тӀебалале хьалха ахь лелочул а сов даьккхина, кхин цхьаъ а деш, буьйса денъяр, я Къуръан дешар, я Дела хьахор хьокъехь, я кхидолу суннаташ дендар хьокъехьа, кхин деш хӀума а доцуша, и мархий бутт болу хьуна хьан дӀа. Цундела оцу метте хьо кхачар яц хьалхара йолу Ӏалашо. Цу меттехь хьуна Дала тавфикъ далар ю коьрта йолу Ӏалашо. И тавфикъ АллахӀа хьуна луш дац, хьан къинойн агӀо генаяьлла а йолуш, хьан къинойн агӀо ахь тайина а йоцуш, хьан къинойн агӀо тоба дарца цу АллахӀе хьо вирзина а воцуш, АллахӀа хьуна и тавфикъ луш дац. Цундела цу тавфикъе кхача уггар хьалха хьоьгара оьшуш дерг АллахӀе тоба дина верзар ду. Иштта еза хенашкахь я цу езачу меттехь Ӏибадатаца хьо мукъаза хилар, иза АллахӀа тавфикъ далар билгалонех ду хьуна бохура цо. Муьлха хенаш, мисла Рамадана, мархий бутт хене дилча, вал хьарам, и хьаьжцӀа меттиге дилча. Ва мин Ӏаламатил хузлани, иштта хаийла хьуна, аьтто ца беш АллахӀ кӀелвитина хилар билгалонех ду хьуна, ал-иншигъалу Ӏанил Ӏибадати, цу Ӏибадатах хьо мукъаза, цу Ӏибадатах хьо мукъаза висар, и Ӏибадат ца деш хьо висар, би умури дунья, цу Ӏибадатах хьо мукъаза висар, би умури дунья, дуьненан белхашца. Ла сияма, къаьсттина, фил авкъати вал азминатил фадила, еза хенашкахь, еза заманашкахь. Еза хенашкахь, еза заманашкахь хьо дуьненан балхаш дӀалаьцна, мукъаза витина хьо валахь Ӏибадатах, хаа ду хьуна АллахӀа хьуна аьтто белла ца хилар. Хьуна цу аьттонах АллахӀа хьо ваьккхина хилар, цу диканах АллахӀа хьо ваьккхина хилар билгалонех ю хьуна иза. Цу еза хенашкахь я езачу меттехьа АллахӀа цу Ӏибадатах хьо ваьккхинехь, мархий бутт хуьлийла иза, я хьаьжцӀа вахча хуьлийла иза. Цундела, ла таншагъил фил хьарами, хьо цу хьаьжцӀа вахана волуш, хьо мукъаза ма хилалахь, би мутабаӀатил ахбари, керланашка ладоьгӀуш, хӀокхахь хӀун ду, дехьа хӀун ду, хӀокхахь маса вийна, догахь маса чувоьллина бохуш. Ва тусаффихьу васаилат тавасул. И والتصوير وتصفح وسائل التواصل, и интернет агӀонаш кегош, хӀокху чохь хьан хӀун яийтина, вукху хьанна хӀун аьлла, хӀокхахь керлачу хӀун кхоьссина, вукху хьанна хӀун дина бохуша, уьш кегош ма Ӏойла хьо, и дерриге цӀахь дитина гӀойла хьо, والتصوير, я суьрташ дохуша, أو التجول في الشوارع والأسواق, я цу Макки, я хьарам урамашкахула, базаршкахула волавелла лелаш а, من غير فائدة, цхьа пайда а боцуш. Ма леладойла ахь дерриге а. Хьо ма воккхуьйтийла ахь цу Ӏибадатах, оццул езачу метте дӀа а вахана, базаршкахула лелаш, урамашкахула лелаш, суьрташ дохуш, интернет кегош, тӀаккха керланашка хьоьжуш, ас и дерриге болх Ӏадбуьтийла ахь. И дерриге болх Ӏад а битина, Далла тӀеверзийла хьо, хӀинца хӀокху йоӀана йолчу хьо йоккху езачу меттехь мукъана а. ХӀара хан а, хӀара меттигахь а цхьа кӀеззиг ханнан бен хила а ца хилча мукъана а, верзийла хьо цу Далла тӀе, кхидерг хьайн, кхидӀа гонахьа дерг Ӏад а дитина, боху цо. ХӀара дерриге вайн юкъахьа чӀогӀа лазаме дерг, ас хӀинца далийна долчу масалехь, ас цхьана видео тӀехь, дийца а эхь долуш, КаӀбан хьалха охьа а хиъна, КаӀбан хьалха охьа а хиъна, ахь салафашийн дийцарш, ахь дешахь, салафашийн дийцаршкахь, и цу хьаьжцӀа дукха сатесна, цуьнга дукха сатийсина, цига кхача лууш, цига ваха лууш, дуьххьара шен салафаший доцуш, хӀокху вай замангахь нисделларг ду хӀара. ХӀокху вай замангахь. И шен дуьххьара хьаьжцӀа шен бӀаьргашна хьа ма гиннехь, хьа ма гиннехь дог иккхина, Делан охьавоьжна зуда яра бохуш ву-кх со. ХӀокху вай замангахь хила долу хӀума. Дукха хазахетар сов даьлла, дукха Ӏадийна, дукха цецъяьлла, дукха ша чӀогӀа сатийсина долчу метте ша кхаьчна, дукха и дукха тӀехдаьлла, а меттигахь дуьххьара бӀаьргашна хьаьжцӀа схьагина цуьнах дукха самукъадаьлла, гӀадъяхана, ши куьг айбина иза, и Ӏана йоьдушехь, а меттигахь охьа а йоьжна елла иза. Ойла е, цхьаболчу нехан хьал иштта ду, а кхиболу нах КаӀбан хьалха а хӀиттина, играх ловш Ӏаш бу. Важа берш чат етташ хир бу, вуьш берш Инстаграм кегош хир бу, вуьш берш суьрташ даха, статусе хӀотто ларош бац, иштта кхидӀа. Важа берш базаршкахула лелаш бу, важа берш урамашкахула меттигаш муха ю хьовсий вай, хьо меттигашка хьажа вахана ма вац, хьо базаршка ваха йохк-эцар ян вахана а вац хьо. СовгӀат дай ма дац хьан совгӀат а, хьайн совгӀат, хьайн эхартан совгӀат дахь цуьлла. Хьан эхартан ахь дохьуш долу совгӀат, и дера ду хьуна пайде, хьан гонахьа болу гергарчарна хьуна шафаӀат царна дан Дала пурба лохь. ТӀаккха цундела ахь коьрта гатдан дезаш долу са, и ду дерриге а. И кхин совнах долу хӀуманаш Ӏад а дитина, хьайн коьрта йолу Ӏалашо йиц ца езаш яц дуккхачара и йицъеш ма-хиллара. Цундела цу тайпа долу белхашах чӀогӀа ларвала везаш, цу долчу питане ша чӀогӀа дӀа ца вахьийта везаш ву. فإن هذا كله, хӀара дерриге а, من علامات الخذلان, АллахӀа иза аьттонах ваьккхина хилар билгало ю хьуна. Иштта интернет кегош, суьрташ дохуш, ма урамашкахула, базаршкахула волавелла лелаш, цу тайпа долу белхаш цигахь леладар, и дерриге а хӀун ду? من علامات الخذلان, цу диканне кхача аьттонах АллахӀ и ваьккхина хилар билгалонах ду хьуна иза. وعدم رضا الله تعالى, лекха волу АллахӀ цуьнан реза хила ца хилар билгалонах ду хьуна иза. بل انشغل بما هو أهم, мелхо а хьо мукъаза хилалахь, цул а коьрта долчу хӀуманца, وأعظم أجرا, йолехь уггар сийлахь долчунца, من العبادات, цу Ӏибадатшах, مثل الصلاة, ламаз санна, والطواف, тӀаваф дар санна, والاعتكاف, и иӀтикаф дар санна. Иштта кхин йолу кхин муьлхха Ӏамалшца мукъаза хилалахь хьо, бохура цо. ТӀаккха кху тӀехь чекхдолу и Ӏамали цигахь йийр йолчу Ӏамалех коьртеш, я ахь дукха яр, хьуна пайде йолу аьлла хьахийна йолу Ӏамалшах дерг. Иза коьртахо кхуза хьахийнарг ламаз а, иӀтикаф а, тӀаваф а дара. Ткъа къаьсттина и кхо хӀума кхидолчу меттигашкахь хьоьга дан ца луш дерг ду, масала, тӀаваф. Важа шиъ хьан кхочуш ца хуьлуш дерг ду, масала, ламаз. Цигахь санна, 100 000 ламаз динчу санна, хьан ца хуьлуш дерг. ИӀтикаф а, тӀаккха цигахь дина долу иӀтикаф, и уггаре дуьззина дерг дара-кх. И уггаре дуьззина дерг, цхьа шен хьалха къовсам боцуш дерг, кхидолу маьждигашкахь динарг мегаш ду, дац аьлла, Ӏеламнехан къовсаме дара, нийса дерг и мегаш далахь а, амма къовсаме дара-кх иза тӀаккха. Амма ХьаьжцӀахь дина долу иӀтикаф цхьанхьа къовсаме дац, и мегаш дуй, дац, я нийса дуй, дац аьлла. ТӀаккха иӀтикаф а дойла ахь. Цундела къаьстина и чӀогӀа коьрта йолу, цу хьаьжцӀа хьо кхаьчча коьрта йолу Ӏамалш, хӀокху Ӏамалшкахь алссам сов валалахь аьлла, къастийна билгалъехира цо, вуьшта Ӏамалш, муьлхха Ӏамалш ялахь а, хьо сов вала везаш, терго тӀеяхийта езаш. ТӀаккха таханенна дерза до вай жайна, чекхдала гено ду. ИншааллахӀ, кхана дӀахьовсур ду вай, дийр ду дарс, иншааллахӀ. Чекхдалар нислохь, ца нислохь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.